Здравејте, пријатели на Илинден. Имаме гордост едни млади деца по волејбол да покажат какво означава да се бориш за Българија, за българскиот дух и со гордост да се носи таа титла че си българин. Обаче не така е с българските политици. Интервјуто во Новости српски на лидера на Возражање Костадинов, каде што говори пълни глупости само во интерес на некакви чужди сили, става въпрос во интерес на глобалната политика на Русија, во интерес на Србија, не и во интерес на Българија и българското и българите които живеат там и за целата политика които се спровежда на асимилација врху българите во поранешна бивша Југославија и тоа които се случва во днешна Северна Македонија и во западните покрајини, понеже единствен виновник за това е само српската политика која ја подкрепа тој човек. Ние од Сдружение Илинден излезнахме с позиција за това. Питам се другите патриотични организации за шо молчат всичките. Видех днеска преди малку дека и Браво Пловдив излезнала со малку поумерена позиција, само нема да влизам во това. Друг е въпроса. Тоа којто се случва сега е благодарение на това чуждите сили които го вршат в Българија последните повише од 100 години. Ни се случи Александар Стамболиски, Кимон Ѓоргиев, Ѓорги Димитров. До кога тоа ще го трпим? Същите те слуги които се на Москва днеска искат техните реални противници а ги представат од жлтопаветните шарени или джендери или какви се. Оти, заради това, че естествен противник на българското родолюбие и македонското движение беше унищожено още 34-та и след тоа полно обезглавено 45-та. А след 90-та година тие патриотични организации беха завземени директно од червените комунистички вождове, които до ден денеска они молчат и спровеждат проруска политика, а не пробългарска политика. Същото в момента имаат и тие шарени, жълти паветни движенија да уништожат и да не позволат едно истинско българско нешто да има тука в Българија. До кога ще молчим и до кога ще позволяваме тоа нешто да се случва? Аз нема да молча, аз се гордеам, че сум българин и надявам се многу други да осъзнаат, че това зло, което нападна България, ще ни се случи същото, което се случило преди 100 години, преди 80 години. Бидете ми поздравени и до следващия път.